Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lakée meu'ah bunoe putôh jaringan. Putôh jaringan. Jadi persoalan bunoe lôn, nyoe payah lôn sambung. Karena bunoe siaran langsung dengan syedara geutanyoe saboh bansa. Putôh jaringan nyoe. Menyangkut dengan meurumpok pemimpin untuk telepon beliau begini begitu. Jadi peureulée neuteupeue lé droeneuh. Setiap kali lôn peugah haba, hana tatunai, teuntée kamoe ho nyan. Hai lôn turi, ngon lôn turi. Meunyoe tabicarakan teuntang peusoalan nyoe, tapuwoe rot dasar, nyoe jeulaih PA nyoe ka dikhianati nyawöng darah bansa Aceh. Jadi, apapun cerita jih, apapun nyang teujadi, setiap ka lôn peugah haba, lôn kutanggong jaweueb, hana kutakot sibeurang gasoe. Karena pakon? Bék jak peumeu'en kawé tamata, bék jak rayu nyoe, jak rayu jéh, peumimpin nyoe, peumimpin jéh. Seb that ka kurasa bak kubela nyawöng lôn bak puncak idong. Alhamdulillah, deungon idin Allah, lôn seuleusoe sigala masalah. Balasan jih ituba teuhadab lôn. Lôn kon kulakée péng bak PA dan KPA nyan, hana peureulée lôn péng, lôn ék mita keudroe dak kupok-pok seumpom, nyang peunteng lôn hana kupajoh hase nyawöng darah bansa Aceh, hana kujak rata-rata rumoh ureuëng kujak peungeuet bansa Aceh, jak peugah nyoe, jak peugah jéh, hana peureulée nyan. Nyan mantong. Lôn deungon ikhlas lôn mita keudroe, meunyoe na raseuki, meunyoe geubri lé Allah, kubi keu aneuk yatim, meunyoe hana, hana kujok. Keudroe pun hana. Namun seuala kada lôn, meunyoe na, meunyoe hana, hana kujok. Tapi uroe nyoe awaknyan watée ka toe pih gada jak saweue aneuk-aneuk syuhada, bék jak peugah nyoe, jak peugah jéh, jak cang panah bak lôn, peumimpin lagée nyoe cok damé meunoe meudeh. Soe han tem damé, bandum item damé rakyat Aceh. Sangat menikmati perdamaian nyoe. Cukup bersyukur. Persoalan cok damé nyan hana peukara nyan, sika damé, kon damé nyan ikheun GAM menyerahkan diri dalam bingkai kesatuan NKRI, jok senjata, dari hase nyawöng darah bansa Aceh, dari hase darah bansa Aceh, dari hase harta-harta rakyat Aceh, ijok sumbangan bloe beudé peugah cok Aceh merdeka muprang ngon Indonesia, muprang sesama saudara, sesama saudara Islam. Bék jak peugah cok damé nyoe untuk menyelesaikan persoalan menyambung nyoe menyambung jéh, kon nyan. GAM dinyatakan menyerahkan diri dalam bingkai kesatuan NKRI. Itulah KPA, Komite Peralihan Gerakan Aceh Merdeka dalam bingkai kesatuan NKRI, GAM dengan PA. Tapi tak jelas. Ka kusoe lé lôn. Hai meurumpok. Ka kusoe lé lôn burak. Tenang. Awak nyan, awak di dalam awak nyan. Karena ka lheueh tarasakan untuk menyelesaikan persoalan demi persoalan untuk menghadap si Manaf nyan, han meurumpok ngon jih. Han tem meurumpok, rukon. Maka jipakon kelompok kamoe membangkang. Soe punca pembangkang inoe Agam Raya po? Tuan Nyidong. Hana peureulée, maka jilôn kutok foto. Foto ureuëng nyan. Maka jih, pakon lôn peugah hana, seluruh pengikut Muzakir Manaf dan Malik Mahmud hana bisa, hana kucoba-coba jak hadang lôn, hana kucoba-coba jak tegur lôn. Lôn meunyoe untuk Barat Selatan hanya lhée droe ureuëng sagai nyang lôn segani dalam perjuangan Gerakan Aceh Merdeka sampoe akhé uroe nyoe. Mantong lôn segani hanya lhée droe ureuëng, nyang laén bék coba-coba jak boh-boh droe ateueh lôn. Apu coba-coba awak-awak meunan nyang boh-boh droe ateueh lôn. Lôn hanya lhée droe ureuëng Barat Selatan nyang lôn segani, nyang lôn patéh sampoe 'an uroe nyoe. Masok hana peureulée jak peugah bak ureuëng droeneuh. Keucuali geukheun lé ureuëng lhée droe nyan, ka seungab kah Abu Laôt, bék lé kapeugah haba, ka iem droe, barô kuiem droe. Meunyoe gohlom jipeugah lé ureuëng tuha lhée droe nyan, hana peucoba-coba lôn, teutab lôn bri thée bak aneuk bansa Aceh supaya bék lé keunong peungeuet, kareuna pakon le that keureubeuen bansa di masa dilée. Le that rugoe bansa Aceh bak jok sumbangan. Meunyoe tapuwoe rot dasar peujuangan, jeulaih PA peungkhianat. Peungkhianat. Ureuëng lam PA banmandum peungkhianat. Ureuëng nyang dukung PA peungkhianat. Ureuëng nyang bela PA, pengkhianat nyawöng darah bansa Aceh. Peulajari keudroe han patéh. Kiban jipeungeut bansa Aceh 16 thon dah. Kupeugah ngon keureuja. Tiga-tiga peugah haba nyoe, nyoe preman-preman droe bak Facebook. Peugah tiga preman droe Facebook, kön upat preman droe. Kupeugah nyoe jih. Ka lheueh kurasakan nyawöng lôn bak puncak idong ureuëng. Bak kubela awak droe, peue balasan jih? Diungki kan? Diungki ludong. Maka jih leubeh gét mangat lagée ureuëng tem. Bék peugah-peugah nyoe han tem damé. Soe nyang tem damé? Lôn sangat menikmati. Bahkan udeb sederhana jinoe. Ho nyang lôn jak, jeuet mita raseuki keudroe. Meunoe Abu Yasin, meunoe Abu Yasin dan rekan-rekan laén. Ureuëng meunyoe ka memang utak ka kosong, ideologi jih hana lé, ideologi teuntang bansa, adak tapeugah that hana ideungoe, teutab ikheun keu geutanyoe peungkhianat lé awaknyan. Padahai seubalik jih jeulaih-jeulaih meunyoe tapuwoe rot dasar peujuangan meunamun nasi telah menjadi bubur. Tak usah kita bicarakan lagi. Namun kita kisah masa yang silam. Meunyoe tapuwoe rot peujuangan, jeulaih jinoe awaknyan dikheun keu geutanyoe nyang membangkang dari PA, dari KPA, pengkhianat Wali Hasan di Tiro kan. Seubalik jih awaknyan pengkhianat almarhum Wali Hasan di Tiro, pengkhianat almarhum Teungku Abdullah Syafi'i. Awaknyan pengkhianat amanah, pengkhianat sumpah, dumpeue ilanggeh awaknyan. Karena keu nyan geucok. Óh lheueh tapeugah bak bansa Aceh lé, watée jak lakée sumbangan bak bansa Aceh, keupeue sumbangan nyan? Meubloe beudé. Keupeue beudé? Muprang ngon Indonesia. Keupeue? Jeuet lheueh Aceh nyoe lam NKRI. Keu meunan ilée, keu hana jak peugah cok partai, hana peugah jak cok tanoh 2 hekta sapo. Pakon han peugah ilée kon? Oh, dudoe ka meunyeurah. Meunyeurah. Bék peugah damé. Meunyeurah. Damé, memang damé. Karena GAM menyerahkan diri kepada NKRI, kalah berperang melawan TNI Polri Republik Indonesia, sehingga GAM menyerahkan diri, jok beudé koh-koh, dimusnahkan beudé. Data nyang dipasoe oleh peutinggi GAM, 3.000 droe nyang diakui. Padahai GAM 20.000 leubeh di Aceh. Tapi nyang diakui lé Malik Mahmud deungon Muzakir Manaf, 3.000 droe sagai GAM. Diakui lé awaknyan. Menyerahkan diri, jok beudé-beudé. Maka jih, seluruh pengikut Malik Mahmud dan Mualem sah menyerahkan diri di mata internasional. Peue peugah nyoe jih. Laén hana nan, GAM 20.000 leubeh GAM. 27.000 GAM seubeutôi jih seluruh Aceh. Takheun ju 20.000, ka habéh 7.000 ju. Tapi nyang na data, ijok data 3.000 droe. Sia-sia peujuangan ureuëng geutanyoe masa ilée, dum ka keureubeuen bansa Aceh buet bak bantu. Ingat geuh tapeugah haba meunoe ka troh binatang-binatang asée-asée peulacak. Meurumpok peumimpén nyoe, meurumpok peumimpén jih. Di kamoe sép brat ka ipeugah lé si Manaf nyan. Óh lheueh peugah referendum dilée, meunan cit, óh dudoe kalah Prabowo lakée referendum, bukon ma di si Manaf nyan. Kée-kée rab musibah inoe nagan. Kée-kée beureumasalah uroe nyan. Óh lheueh bantah beri, lawan lom. Buet dem final ilée. Tapi alhamdulillah ka seuleusoe. Peue balasan awaknyan? Hana sapeue. Icok geutanyoe uroe nyoe keu benteng awaknyan. Bangai ureuëng han gadôh-gadôh kareuna utak ka kosong ka lheueh. Ureuëng meunyoe hana lom sadar, memang geukutok ju lé Allah. Hana ituri keubeunaran. Hana ituri keuadilan. Hana ituri teuh peungkhianat. Hana ituri teuh peunipu. Hana ituri teuh peumbohong. Hana ituri. Pakon? Lagée ibarat kheun kata pepatah seumeulih. Nyoe ka peugah lakée bak peumimpén ijak DPR nyoe. Pat DPR ngon jak saweue aneuk-aneuk yatim dari PA. Kombatan-kombatan Malik Mahmud. Eu mantong Malik Mahmud. Peue na haba jih, peue fungsi jih duek. Rakyat Aceh sibagian mantong hana geuturi droe, kon taseuboh laju deh inan bak Meuligoe nyan. Hana jak drop na, asai bék lakukan anarkis, tapi beutôi-beutôi BSM politik. Seuboh lagée tapeugah ureuëng, seuboh bui peuduek asée, seuboh asée peuduek bui, saban cit. Bék na wali lé lam nanggroe Aceh nyoe. Keupeue nyan? Duek na le péng Aceh disalurkan oleh Jakarta. Ho. Padum miliar sigoe sithon. Na jak saweue. Trok bak péng 650 miliar nyan tam ho untuk jatah kombatan, untuk buka lahan kombatan. Nyan nyang keu ngon péng nyan na, bék tam ho cerita jih. Nyan puta rot noe, puta rot deh lom. Pakon ngon seubahagian mantong. Le that nyan hana si bantuan-bantuan laén lom, bantuan koperasi. Baik pun dumoe, alat brat, beko, bot, rata wilayah na. Nyan KTP soe cok? Seubahagian fotokopi KTP masyarakat deungon fotokopi KTP korban konflik, fotokopi KTP kombatan GAM. Nyang cok soe nyang pajoh hasé? Pang Wala Kapang. Nyang keu nyang GAM. Ureuëng bela mantong bela nyan pengkhianat nyan, ureuëng nyan memang dosa. Laknat keuh. Laknat. Keupeue tasok teupi lagée tapeugah meunoe, lagée kupeugah baroe? Keupeue tabeuet leubeh manyang? Wujud droe hana lam tuboh, ka itinggai geutanyoe lé wujud, hana lé meunyatu deungon jiwa raga geutanyoe. Peugah droe meugurée keunoe, peugah droe ahli meunoe meudeh, ahli peuet, ahli sikula, leubeh carông lom. Keupeue dak carông? Tabela keuzoliman. Masih han carông-carông ladôm. Meunyoe keu tapeugah sabe bak rakyat Aceh, eu rakyat Aceh. Tanyoe kon beungéh, teutapi beungéh tanyoe dikhianati. Peue beungéh politik awaknyan? Kon politik, tapi bék lé dipeumeu'en rakyat. Jak meujanji nyoe, meujanji jih, peugah peujuangan nyoe, peujuangan jih. Maka hai tadeungoe, ya. Tapi banmandum kan, Malik Mahmud mantong meuhaba that. Bék jiôh tapeugah lé jinoe, masalah vaksin kan ramé pro kontra. Ramé pro kontra. Na ipeugah haba? Hana. Watée ka seuleusoe singoh, nyang ka iklik-klik nyan. DPR ka iklik-klik, ya, dari Partai Aceh, han patéh sikalon cit awak nyang klik-klik watée ka seuleusoe. Olan bak geudong DPR apa pura klik keu gubernur. Saban mandum awak nyan na inan na. Sijih peugah keu gubernur, awak gubernur peugah keu sijih, saban awak nyan na. Nyang kawai kode nyan, klik péh-péh meja, rom kursi-kursi, sipak mé-meja, priek data-data nyan bak geudong, peudeuh bak rakyat Aceh. Na asai-asai peulacak peugah ju status. Nyoe ikheun dewan dari PA, mantap. Nyoe ikheun aneuëk agam peujuangan lom, tasambong lom peujuangan thong ilu. Nyan lam até lôn dong. Pakon bangai ureuëng? Meunyoe mantong ureuëng droeneuh seubahagian nyoe mantong lam nungki pha peungkhianat, hana peue meulumpoe tanyoe ukeue nyoe, hana peue meulumpoe, hai syedara meutuwah. Meukiban cara talawan peungkhianat, sabe-sabe tapeugah seb sineuk aneuëk jaroe mantong lawan peungkhianat, ka teutik-tik saboh-saboh jih. Barô paih ceurita bansa Aceh. Keu nyak peue, keu nyak tak ngon parang, keu nyak muprang ngon peungkhianat. Prang peungkhianat keu ngon aneuëk jaroe sineuk sagai. Bak ka le that lagée ka taprang-prang baroekon, keu kureueng ju. Dari gubernur, lalu hana lé jeuet gubernur. Dari 33 boh kursi, rhot 23, dari 23, rhot 17 boh. ureuëng nyoe ka itakot keu intimidasi nyoe, nyoe hana jih pang karu lom. Soe peugah karu karena awaknyan karu keuneuk bu nyoe hana meunang lé. Karu keuneuk bu ai takot deuk ngon thong ilu inong ngon takée-takée. Hanjeuet meupoya-poya deungon péng hasé darah gob. Peugah pajai meugam begini begitu, bak bék ka kui bungkai bak malée ka kupeugah malée meuakui GAM jinoe karena GAM menyerahkan diri. Talo muprang ngon TNI Polri. Hai Abu Lahab ka lami NKRI, awak kah pih lami NKRI, ka kupeugah meunoe keu cit kukeureuja bak NKRI. Banmandum ikeureuja bak NKRI, peue cit tapajoh hana takeureuja inan. Hana péng mantong-mantong mata péng Indonesia, KTP, KTP NKRI bandum tapakèk nyoe trok bak neuk manyak. Udép lam NKRI, Aceh mantong ipeugah Provinsi Darussalam, sebagaimana provinsi terdiri dari Negara Kesatuan NKRI, mak-mak jih kuk-kuk jih, lami NKRI. Peugah ateueh geutanyoe lami NKRI, saban-saban tanyoe mandum udép di Aceh uroe nyoe di bawah payung NKRI. Maka jipakon carông awak PA ipeugah keu lami Jawa geutanyoe ikheun. Ye, awak nyang teuka hana lé meuteumé kursi, nyang kureueng ju kursi. Padahai awak nyang keudroe lami Jawa cit, lami NKRI, saban geutanyoe mandum. Adak lôn meunan cit, KTP tanyoe saban mandum. Maka kiban cara cit, sama-sama na seumike. Kiban cara keuh. Nyoe kheun maleng teriak maleng. Makon hai dah deungoe sagai. Hei! Ma maleng teriak maleng kheun ka binyang ureueng. Oh, jinoe bangsat teriak bangsat. Nyoe, nyoe hantem lam PA pengkhianat PKI begini. Padahai awak nyan peugah nyang hantem lam PA nyang keu awaknyan nyang PKI nyan. Kheun teuk tanyoe PKI. Ngon kèe trang-trang peugah. Hai pengkhianat, teriak pengkhianat. Asèe peulacak, teriak asèe peulacak. Kai peugah tanyoe asèe peulacak NKRI, awak nyang pih asèe peulacak NKRI cit, saban geutanyoe mandum udép di Aceh nyoe. Trok bak aneuk lagèe nyang ka trok watèe jok sikula, umu 5 thôn jok sikula, langsong bak sikula NKRI, SD langsong jok. Nyan nyoe SD nyoe kali nyan nyoe jameun cit. Sikula kafé kan jameun, ma jinoe kan. Ureueng jameun han geujok aneuk bak meusekolah SD, teutap bak meusekolah mé. Teutapi jinoe ka hana lé lagèe jameun. Lagèe nyan lahé aneuk na umu 5 thôn laju. Ha? Jak jok bak meusekolah NKRI. Ipeugah teuk tanyoe lami NKRI, padahai aneuk jih lam pruet kon ka lami NKRI. Saban mandum. Saban mandum. Panglima jih lami NKRI cit, si Marzuki Manaf. Hormat, gerak. Siap, gerak. Barokon pui kheun, na ikheun barokon kan? Hareuem tabek mirah putéh. Na ikheun barokon. Jinoe pakon ka haleue? Hareuem koalisi ngon partai. Jinoe pakon ka haleue? Jadi jangan salah paham. Ini untuk meluruskan permasalahan supaya rakyat jangan terpengaruh lagi dengan èk minyeuk mereka. Mana? Pihak. Nyan nyang peureulèe. Nyan bak dong ateueh panggong dilèe. Kru seumangat. Hareuem tabek mirah putéh. Kru seumangat. Hareuem koalisi ngon Parnas. Nyoe kon PA kon mandum. Ha, jinoe peue? Haleue. Nyang keuh ikheun ibarat jih kata pepatah, lheueh peuhareuem bui, pajoh lom. Nyan sabe ngon pajoh bui awak nyan. Kenapa keu lheueh tapeuhareuem, tapeuhaleue? Na geupeugah lam Al-Quran lagèe nyan? Hana keuh? Maku Abu Lahab ka além that? Hana. Lôn hana além. Jadi tanyoe ka hana além, bèk tapajoh barang peue, bèk tapajoh barang butu. Dosa nyang kana gohlom teuntèe geuamphon, tatamah lom. Tamah klah teutubong lom. Ka kon. Awaknyan nyoe droe keudroe, yue kheun, yue kheun keudroe awaknyan. Kadang teuk tanyoe teungoh tapeugah siaran langsong teuk peue tapeugah teuk tasapa rakan-rakan, kiban rakan sehat neuh ureueng droe di sinan. Nah, tameulakèe sehat bak Allah. Troh komentar asèe-asèe peungikot di mana. Cit troh. Karena lôn kuturi bandum aku nyoe dari 2013 ka 2021 nyoe. Padum thon ka. Maka jih lôn kuturi bandum. Peugah akun awai meukeut peuet boh sapo atau lapan boh sapo. Dumpu jih peugah. Taturi. Mangat that jinoe tamita akun-akun palsu, meurumpok ureuëng nyang asli. Deuh akun asli. Mangat that jinoe alat dupu canggih inoe nyoe, inoe cit leungkap bandum teuh. Inoe teumpat lôn keureuja leungkap mandum inoe. Ka lôn peugah nyoe. Nam sum-sum han, mana beudé hai pajoh peugah. Peugah nyoe jih. Ibang nyoe kan? Ya. Han teuki tibak pageue. Hai pajoh hana beudé anti peluru buang. Ya. Olah han leupah lé teubiet pih. Han leupah teubiet nyoe. Enti inoe jak peugah-peugah droe, han leupah teubiet nyoe. Han leupah teubiet, kok han leupah teubiet. Ho kamoe teubiet. Rot likot ka na pageue, ka na awak jih na. Peue tapeugah-peugah droe, tak peureuman-reuman droe. Jok lé proposal, peuteng tom amgang, jok rekom, péng ka aneuk yatim. Peugah, untuk aneuk syuhada jok bloe keubeue. Aneuk syuhada tan trok. Beudôh keu ureueng inoe, bèk jok. Han geubijok. Han geubijok. Ipajoh keudroe paneb, peue bit tajok. Nyoe peureulèe, meuseuti perusahaan jak jok keudroe bak aneuk yatim. Leubeh khusyuk lagèe nyan. Karena pakon, oh bai lakèe lé awak panglima sumbangan untuk keu aneuk syuhada watèe mak meugang, aneuk syuhada ka abéh dewasa tu. Ya. Ikei teukhém ureueng nyang tiga meugang. Ya. Sikaroh na ipeugah rekod. Bloe kubeue ipeugah nama rekod. Orang keu aneuk syuhada na trok. Orang han sah peue péng tacok bak gob, tajak jok keu aneuk syuhada han sah tanyoe. Teutap ye ngon po péng ni. Ngon po péng nyang sah. That na tu. Uroe jih ka lheueh lôn peugah awai lé, sangka 7 thon keumudian, PA, PNA, Sira, tolonglah mereka bersatu untuk memikirkan persoalan Aceh. Iteunak sit lôn. Tapi meuklok, meuklok, saling menusuk dari belakang. Hai tém, di mana hai tém? Ya, awak nyan, meunyoe meusaboh, takot hana lé jabatan, keu meunan. Sang mantong video lôn awai nyan. Video ka 7 thon berlalu, han salah lôn, alai 8 thon berlalu, peue lôn peugah? PA, Sira, Partai PA, Partai Sira, Partai PNA, tolonglah kalian bersatu untuk menyelesaikan persoalan Aceh. Iteunak keu PKI cit keu kèe, lé awak teumana. Main tusuk belakang nyan. Pakon lôn peugah dasar? Sira punya dasar. PA juga punya dasar. PA na ureueng peujuangan. Sira nyang menggerakkan referendum Muhammad Nazar. Sinoe apalagi udah terlambat. MoU ka ikoh boh. Mantong periode phon dilèe. Watèe keuneuk periode kedua, lôn sampaikan melalui video watèe nyan. Iteunak kèe lé awak PA. Makanya, ureueng nyoe bah hanco udép PA nyoe. Muda kupéng udép nyoe. Bapak lu ya, keupeue geuh hase nyawöng gob nyan. Teu'um awak nyan hase nyawöng darah bansa nyan hai. Hana patéh ureueng droeneuh. PA meuteumé kursi dari hase nyawöng darah bansa Aceh, bèk peugah keu peureté gob. Hase nyawöng darah bansa Aceh. Awaknyan nyang peugah-peugah peujuangan sabe. Nyang peugah bangkét lagi awaknyan. Tapi bangkét wan lam partai untuk peungeut bansa. Peue kaba nyan? Kupi, hom peuék, peuék watèe. Inoe peuke hana mok, dum aqua ampang. Dum aqua, peue peuék watèe keudeh. Ha, ji atasan nyan hana peureulèe aju kupi. Dua keudroe jih, nyoe lah. Jadi, nyang aplikasi nyoe lagi nyang IT nyoe. Atasan nyoe hana peureulèe aju kupi. Dua keudroe peureulèe atasan mita bloe keudroe. Bèk dah bloe nyan. Nyoe lôn peugah Bapak Dewi. Link jih langsung aplikasi ju. Mangat that deungon kamoe bloe kupi jiwa. Langsung aplikasi nyan ju kirém. Hana jadi. Nyoe lôn meunan ka jiwoe. Nyoe jatah gob. Nyoe ka daleh buat daleh. Jatah ribu gob. Nyoe payah tapeugah upah malam piôh nyoe ka lagèe nyan. Padahai peudiyueng nyan cit ka jeulaih bandum lôn peugah. Tapi payah tapeugah upah. Nyoe masalah bunoe. Payah tapeugah upah nyoe. Malam tapeugah upah nyoe. Bèk lé that lôn ka lheueh jeuet keu meunoe. Lôn lewat lé pasukan India meunoe. Kamoe inoe leungkap that inoe, pasukan India pih na inoe. Pike jilek-jilek. Pasukan India nyang pih elit that. Awak gerak cepat na. Hai beutôi buah na pasukan-pasukan India inoe lom. Di manoe? Engkau peugah meunoe ibloe kupi lewat India meunoe. Leungkap inoe. Nyan awak gerak cepat na, nyan gabung lé kamoe. Tak boleh, nyan teuk. Icok lewat nyan teuk, gabung awak India. Ya ke? Cedok mungkin dia dah terkacau. Oh, mak hidup yang kali. Pulang. Nah. Nah. Tanyoe seurang tameudaléh kan? Ya. Tinggai tapeujelaskan. Saban. Ka saban cit. Lôn ka nyoe cit, karena lôn peulara nyan. Bloe manok gila lah. Anak ka peuneuk lah. Bloe manok leubeh nyoe gila, tanam dan beutôi-beutôi. Mangat dengan lalé, ya. Manok. Le kan. Lalu bloe na. Macam mana tahu? Lôn meunoe taseuragi, man teumalam ka taroe lôn. Kana jih na, lakée gantoe jih sa geutamong lôn sa, bang lah. Oh, jeuet bai lôn beungoh lah. Hana bak peue keunan. Oh, jeuet kuat. Video lôn, oh, jeuet. Ma padum uroe keu teuk telepon lôn bai jih. Hai, peugah. Keu nyoe siuroe tanggong na. Lagée uroe nyan, hai, peugah. Peugah tu. Nama-nama baru. Oh, Jepang. Ya, taroe teuk malam keuneuk. Malam ka off. Malam libur siuroe lé kan. Woe teugi dah, woe peugi dah. Macam na. Tamong. Meunyoe hana jitamong lé ata jih, woe peugi dah, tungok inong lôn. Nyoe Samsung, Samsung. Pane Samsung nyan, kon tau laén lôn na. Lapan nyoe na. Lapan. Oh. Samsung, Samsung apa, apa? Udah RAM nyan. Kan Samsung apa? Pane Samsung. Iphone. Oh, sudah RAM. Kedua sudah RAM. Sudah. Sudah RAM. Nyan, natang sudah RAM. Ah, boleh dah dipakai ni HP-HP nanam RAM. Itu, itu, cocok. Beda dia bagi dia. Kalau peugah lé bos tadi. Hai tun lé. Jangan pakai lagi HP kayak gitu. Pakai yang 11 RAM, 20 RAM tu. Oh, beda yang Bang Yul. Beda lagi Bang Yul, Bang Yul. Oh, nyan. Aneuk bangai nyan. Igoe. Igoe tu, dia bideh tenteng tu, cit ka dikirim deh tu, pèng tu dia habis. Kirim nombor rekening lah, bloe HP laén lah. Jadi dah na yue pèng ni model lagi. Rokok ni, terbati. Watèe jak luwa na awang jalan ni. Teubiet dari Nagan ni, na awang jalan ni. Hanya jak uroe ni. Oh, gua ge awak nyoe teubiet luwa Nagan na awang jalan. Enggak awang jalan jak awai 5 juta. Hah? Dari Nagan? Hah? Okey, dek lagi orang yang ni. Wahé baju gini anak-anak mampu, ya? Ai, puan ni bangai nyang tatuho taho terus dan. Ka teungiek-ngiek galèe Aceh Merdeka bak babah tapi bak Facebook. Teumeunak lé lam grup WA. Padahai tu, jeh kutupi lam grup nyang tak lé teumang jeh lam grup. Keu mandum. Kirém ayong nyang bit, pokok ngai turi kan, jadi kan. Assalamualaikum. Jam baca nyoe. Oh, takhem nai, Bang. Assalamualaikum. Inoe bebas peugah haba beutôi jih. Watèe bebas, bebas inoe tapeugah haba. Bahas masalah perjuangan bebas beutôi. Watèe hana bebas, hana peugah haba habéh teuh. Lagèe inoe nyoe, mandum nyoe, tahu. Le semua, ha? That le ijo-ijo, le that nyoe. Tak ayo, ya. Ureueng hana leupah teubiet, nyoe pun meurangau nyoe, hana leupah teubiet. Pagi-pagi genteng. Pagi-pagi hai pajoh lam udé. Pagi genteng. Kok paléh, wah. Hai pajoh lam udé, pagi genteng. Oh, ya, ban teubiet, teubiet radé. Idéh ka na awak. Hana dudoe teubiet nyoe. Jih tok nyoe. Nah, buka ni, buka ni. Mangka mangat lagèe nyoe, Abu Nabi ka mangat lagèe nyoe mantong. Bah lam NKRI tu. Cuma tugaih Abu Nabi peugoe aneuk bansa bèk lé peungeuet nyan sagai, sagai. Walaupun teungoh tanyoe teujadi perlawanan ngon ureueng droeneuh. Nyang penting beurilek, teunang. Hai tapiké nyan, buet-buet droe laju. Urosan tugaih peue geuamanah bak geutanyoe, peugoe aneuk bansa. Beu-ék jipeubuet buet nanggroe. Hai peue buet nanggroe, macam-macam buet nanggroe. Kon dak peugah lawan negara, hai lawan negara, bèk salah-salah paham. Beu-ék jipeubuet buet nanggroe. Beubeutôi-beutôi idong bak amanah. Bak taloe han putôh. Macam-macam jih nyan. Tinggai piké bak droe teuk peue nyan. Bak droe maséng-maséng piké. Peue amanah, peue taloe han putôh. Bak droe maséng-maséng. Ngon Abu Leuet cit ka beusahabat ureueng droeneuh. Hana meunoe-meunoe Abu Leuet. Nyan geude nyang sida bu nyoe. Ha, geude. Geude. Ada, ada hana geude, ha. Hai lagèe peugah teuh, kon nyang geujak peugah haba. Hana masalah lagi. Ada awaknyan mengerti cit unak-unak geutanyoe. Indonesia mengerti unak-unak geutanyoe. Peue nyang keuneuk sampaikan. Maka jih lôn sampaikan uroe nyan. Dikala pemimpin sudah tidak ada lagi keadilan, kita rakyat berhak meminta sesuatu apa yang kita minta. Nanti dipertimbangkan, dikalon. Sudah mencukupi atau tidak? Mak, tingkat uroe nyoe mantong peugah, bah peupanyang ju lé. Uroe nyoe mantong peugah, GAM. GAM hana lé. Ka lheueh meunyeurah. Maku cit tapeugah jinoe. Ah, kalau memang na ureueng bergerak, geraklah juga. Ya. Peue pasukan peugah teuk meuubah, silahkan. Ma buleuen han geutem lé, tatem. Peue han tatem droe? Buet nyang keugét. Ma keureuja tatinggai keureuja, ka lheueh peugah droe, tinggai. Maté, tanyoe, ma harôh tangkat, beuna. Telepon lé cinta lôn satu, bukan 1000. Ma keureuja kiban Abu Leuet, tatamong tameunoe, tatinggai. Nyoe ka trok watèe peubuet pun daleh teuma. Keu keureuja kutinggai. Tajak sajan lom. Tapeubuet-buet lom. Ma peubuet nyan ikét tahu teupeu lom, peue ngon awak nyoe peugah nyoe. Tinggai kuikuti. Nyang peunteng beuneuheun-neuheun. Bèk paksa-paksa. Meunan cit peugah siaran langsung rakan-rakan. Bèk paksa-paksa. Cara peugah haba. Ipeureuôh watèe peugah haba. Bèk lagèe nyan. Beuseuhat peugah haba. Beuseuhat peugah haba, arahkan aneuk bansa. Ma meunyoe ka iteunak lé awak nyan, wajéb tabalah teunak geutanyoe. Nyoe teunak lé asèe peulacah. Wajéb takheun asèe peulacah. Wajéb tameumusoh deungon ureueng pajoh hasé nyawöng bansa Aceh. Nyan wajéb tamusoh. Hana patéh geutanyoe. Ulama teuh nyang peugah nyang hana wajéb. Peue geukheun dalam kitab oleh Rasulullah? Geukheun lé Nabi. Jadi lampu lé. Ka lheueh geupeugah lé Rasulullah, harus geumusoh ureueng-ureueng model lagèe nyan. Ma jinoe, jak ba hadis jinoe, seubahagian na barô dua goe meurunoe bak teungku, ka jak ba hadis. Hadis ngon salah ka ipeubeutôi. Untuk kita ni bangsa meunan. Maka jih lôn peugah leubeh ramé that mantong, hana ituri lom, hana iteupeue na wujud di dalam tuboh. Neutanyong bak ulama, beutôi na wujud gurèe lam tuboh geutanyoe, wujud peue gurèe lam tuboh kamoe nyoe? Geujaweueb lé ulama. Ai wujud nur, nur peue, gurèe? Nur Muhammad. Kiban Nur Muhammad nyan gurèe? Barô geupeujelaskan abéh. Lôn hana peujelaskan bak ureueng droe. Bukan aneuk golom buleuen. Hana cok ah. Atu tueng mek-mek tu. Maka jih, geutanyoe meunyoe ék takendalikan wujud geutanyoe bék terpisah deungon jiwa raga geutanyoe, insya Allah geutanyoe geulindong lé Allah. Tapi bék meulingkeue. Amanah bék meutuka, sumpah bék meutuka, tapeugah haba beuikhlas até deungon cara geutanyoe beuneuheun-neuheun lam até geutanyoe beugleh. Ma buleue ka gleh that? Gohlom. Lheueh hana sabar lagée ureuëng droe. Mantong butuh belajar tentang ileumé agama untuk kebaikan. Tapeugét Aceh nyoe kon jak peugét cara teumeunak. Kon. Nyoe hantom lam PA, pengkhianat, kon na. Nyoe hantom ikot perjuangan teunak, kon meunan. Ureuëng nyang keuneuk peujuang Aceh Merdeka hana geuteumeunak. Geujok arahan bak aneuk bansa. Cara deungon cara droe maséng-maséng. Geujok arahan. Peue perjuangan peue keuneuk peubuet. Teutap deungon cara droe. Perjuangan kesejahteraan maséng-maséng. Nyoe kon perjuangan kuat peugah merdeka, salah-salah tanyoe kon. Tapi le perjuangan. Maka jih geutanyoe uroe nyoe tanikmati lé hasil. Ai hasil pu, hasil droe tajak mita keudroe. Nikmati perdamaian nyoe ilée dengan hakiki, tajak kerja, beujeuet tanikmati dengan droe, karena sayang that aneuk bansa meuribée, meuploh ribée mantong pengangguran. Pejabat di Aceh ubé raya pangkat, cukup raya pangkat. Ngon hase nyawöng darah bansa Aceh. Tapi aneuk bansa Aceh hana keureuja uroe nyoe. Nyang na keureuja saudara-saudara jih. Barokon kadang watée konflik saudara jih plueng keudeh u Malaysia. Watée trok iwoe ka jeuet keu kombatan GAM. Ipasoe data kombatan GAM, laju ipeugah inoe. Inan, na bantu beudé dari Malaysia ilée kirém keunoe. Nyan syedara jih. Contoh bék jiôh tapeugah, lôn kupeugah langsong. Ilôn transparan kupeugah haba. Kiban cerah meunan beukah, adak ijak jeuet bak lôn siat teuk pih hana peukara lôn, kulawan sit. Ketua PA Nagan Raya, Samsual Jeffrey alias Wan Malaya. Dilée Malaya jih. Ureuëng syiek, jih ngon ureuëng syiek lom adak aduen. Saboh lueng teubiet. Saboh pukoe teubiet. Gasa peugah haba. Kiban peugah ureuëng nyoe, barokon, na ikirém beudé bak ceurita beureh. Beureh that ceurita. Berarti péng nyang lakée bak rakyat lé ho? Meunyoe beudé kirém lé awaknyan dari Malaysia keudeh? Ho péng sumbangan lakée bak rakyat? Nyang bloe beudé barokon. Bak peugawée lakée barokon, nyoe hana jok paksa peugawée. Ikée syedara kée ngon jok peugawée habéh ku keuneuk paksa. Buet peurintah lé panglima. Hai saudara droe ku. Mak yeuek lôn lom, kepala guru, pampa goe ngoyang pasai geukheun dilée watée konflik awak GAM rampok keu nyan. Karena geupeu awak lé, pampa goe teungoh gadée panteue, boh limeng, bak panteue sipak panteue limeng, pampa goe timbak pintoe rumoh. Adak geukheun keu lôn mantong jeuet pribadi, tapi nyoe geukheun awak GAM jak cit meurampok-meurampok. Nyang keu sidum tanyoe bak tapike keu peujuangan. Musoh tuan jinoe mak yeuek lôn mantong beungéh keu lôn. Tapi lôn hana peue, ikhlas. Nyan buet peujuangan. Wala almarhum Cut Bang lôn, lôn camat biduan. Sampai ka meuninggai mantong beungéh keu lôn. Han kutem treun meunyeurah. Musoh ipeugah keu lôn. Kiban lôn. Lôn blah mak sép ramé tamong GAM, blah ayah sép ramé tamong GAM. Beurumoh, saboh keuluwarga besar kamoe tamong GAM. Malah bagoe rimueng kila lôn na geutreun ngon kana sakét lam uteueh, hana teulet soe peuduli. Geutreun ngon nyan gampông. Tinggai lôn keudroe, han kutem. Oleh aneuk lôn. Aneuk lôn ngon agam nyang tuha nyoe kuceurita bak ureueng droe hai. Hai patéh, hai patéh ka bèk deh. Asai beulacak, hai patéh, asai bak GAM lahé 2016. Aneuk lôn Darwis nan, aneuk nyang tuha, peutreun u gampông. Dua ngon mak jih. Dikawal ramé-ramé. Kontak seunjata lom. Gagal kamoe treun u gampông. Óh nyan preh lom, treun lom u gampông. Puwoe aneuk lôn, puwoe mak jih u gampông. Watèe nyan. Soe jok sikula aneuk lôn, jeuet kutreun lôn meunyeurah, beuneuteupeu lé ureueng droe. Tapi lôn hana tem cit menyerahkan diri. Karena meunyoe ka tamanoe, manoe beubasah aju, bèk tanggong-tanggong. Resiko harus tatanggong jih teuh. Maté ka keuh. Malèe tanyoe. Trok bak binéh ka tajak menyerahkan diri. Icok lah aneuk lôn lewat SGI, ijok sikula lé awaknyan. Awaknyan phon jok sikula aneuk lôn. Lôn rilek mantong. Hana ipo. Ai peugah lé awaknyan, habéh aneuk kah. Hana ipo, hana mi cukée. Ipat 2 thon saja awaknyan. Awak SGI, Pantai Cermin. Gèt cit akai awaknyan. Nyang gèt-gèt nyang tapeugah. Nyang brok-brok, ya kan? 2 thon awaknyan jok sikula. Watèe ka rayeuk bacut, ka lheueh, ka geumeuék. Ka lheueh 2 thon icok lah lé Ibu Nuriah Padang Parong, aneuk lôn. Bak gobnyan lah dudoe sikula. Karena lôn lauteun. Ya. Iban takwasi Taiwan. Ya, ya. Oh lah aneuk ngon inong lom. Peutreun u gampông lom. Ék lom awak rumoh lôn seutôt lôn keudeh lam glé. Ai tem tinggai gampông, itakot jih tinggai gampông. Bah aneuk mantong inan. Aneuk ka sajan awaknyan ju inan. Nyoe gèt ka keu gèt hana tapike lé, tanyoe tapike peujuangan. Na aneuk ngon inong lom lôn. Sampai boh nan lé awaknyan lé lauteun lé Sireusam iboh nan. Nan jih Lisa, tapi Sireusam iboh nan. Peutreun gampông lom. Kontak senjata Blang Tadu meuhadu langsung deungon aparat TNI. Meuhadu langsung. Aneuk lôn lheueh bak ningku, bak ningku mak jih. Ipupe lé ho, teumé teugom lé patah sapai aneuk lôn tambayi. Puléh keudroe lôn. Teupisah deungon mak jih padub rab sibuleuen lé. Mak jih ngon keulompok jih, lôn ngon aneuk lôn. Kutok babah lôn ngon bayi kri. Kupike hana lé aneuk lôn. Tapi karena malaikat tulông lé Allah. Isujud aneuk beudé keudeh u miyueb teucong deh, di teuntra. Insya Allah lheueh lôn ngon aneuk lôn. Kutok babah-babah aneuk lôn. Kupike hana lé. Patah sapai-sapai aneuk lôn. Tapi hana that itik, meu'èk mantong. Mantong bayi. Blang Tadu keujadian tadi. Watèe nyan lôn ka hana lé panglima wilayah ka syahid, Teungku Helmi, ka syahid Pak Cik lôn, Komandan Operasi Daerah Teungku Mukhtarudin. Lôn sajan Bang Juragan Samsuardi alias Juragan. Meunan droe pun kan sini keuneuk udeh ku. Peugah-peugah nyoe jih. Le that nyoe cerita kejadian. Le that lôn keujadian. Sidroe-sidroe jipeu. Pakon, karena até nyoe glé. Makanya sejarah jangan pernah dilupakan. Ulôn teutap lôn kisah sejarah bacut-bacut. Mah hana peureulèe bandum peucerita. Adak tapeugah that nyoe asèe peulacak kheun jih na. Olan bang lôn. Troh taulang lom. Itimbak bang lôn, bang lôn supir labi-labi. Nyang saboh peuneugah bang lôn nyan jimeukawen meulabô. Anggota Matu, ladôm neupeugah. Anggota GAM jih, lôn hana teupeu jih. Anggota daerah Meulaboh, sagoe Meulaboh, sagoe kawai 16. Meulaboh ngon Agam saboh lé, saboh wilayah. Tapi peugah kon, bang lôn memang ureueng jih sopir labi-labi, nyoe teupeu lé lôn. Idrop bang lôn lom, itimbak. Bak kuburan Cina Ijram cot meugat, jinoe ka peugah pasai ikan, pasai ikan na. Ijram, Nagan. Bang, nyoe habéh. Habéh nyoe, mandum, aneuk mata hana lé. Inoe timbak. Kuteumé woe lôn. Hana trép inan. Kuteumé jak ba ju. Kana ipreh lôn. Uroe nyan trok lôn woe ju seupôt. Jak ba jih bak kubu, kuteumé lôn jak bak kubu jih. Hospital. Betul, P1. P1, H1. Meunyoe takisah, lôn lam GAM ayah wa lôn icok lé GAM lom. Lôn lam GAM. Ayah wa lôn imum meuseujid Nigan. Teungku Labu. Hana sapeue salah awaknyan. Aneuk ngon tulot eh noe baru. Icok ipeuék ploh raga ikoh takue bandua. Hana sapeue salah ayah wa lôn that. Imum meuseujid Nigan. Imum rayeuk meuseujid Nigan, teungoh geuseumayang icok. GAM ploh raga cok. Tapi apa boleh buat, mungkin salah di mata awaknyan. Padahai hana salah awaknyan. Itot kilang padé gobnyan hana ipajôh, itot rumoh gobnyan hana ipajôh. Gobnyan icok iba aju. Seubeutôi jih sakét até lôn. Nah, dikarenakan lôn lam GAM, jeuet kutimbak ureueng nyang lôn lam GAM padahai. Tetapi mungkin salah di mata panglima, Apa boleh buat? Padahai sakét até ya. Hana salah ayah wa. Nyoe baru kupeugah. Lôn langgam, ayah wa lôn, imum masjid Nigan, imum rayeuk masjid Nigan, icok lé awak GAM. Lôn langgam. Teungku Labugunan. Imum masjid rayeuk Nigan teungoh geuseumayang icok. Aneuk-aneuk, adék nyang ngubeut na, cit goyang sabe seumayang sabe cit. Icok cit ikoh takue. Leuh ka oi lé kok di Pulo Raga ni. Dunan keuramat kok ya. Di Pula Padé kok dia seulamat mandum, hana ikat lé hama. Walaupun kaidu kubu kok ya. Walau. Mapui rasa lé nyan. Padahai hana salah sapeue kan. Fitnah adalah lebih kejam daripada pembunuhan. Mapakon jih icok meunoe peucerita bak ureueng droe bacut. Jadi Bang Heran teuntra, aneuk gobnyan. Cek lôn teuntra. Na lewat awak GAM dua droe. Geukheun lé bang lôn, Heran teuntra. Meunurot ceurita ureueng gampông nyan, bèk ka lewat keunan na awak teuntra lagèe lôn peuseulamat kah. Gobnyan teuntra cit. Hana ipeuteh, ilewat. Itimbak. Keunong sidroe-sidroe lolos, teumé plueng. Ka lheueh geupeugah lé gobnyan, lé aneuk gobnyan, hai bi lewat keudeh. Jak peugah keudeh bak panglima, jak peugah. Gobnyan nyang timbak sian. Duek nan fitnah. Seulama hana lé Teungku Abdullah Syukni geuwoe bak Allah, pengkhianat bangsa, pengkhianat nyawöng darah bangsa lahé bacut-bacut, lahé bacut-bacut, deungon ju bacut-bacut. Hana patéh ureueng droeneuh, ci neupelajari semenjak konflik. Setelah syahid Teungku almarhum Yang Mulia Teungku, deuh ju pengkhianatan ateueh geutanyoe bangsa. Nyoe taingat perjuangan. Makanya, bèk lé pengaruh dari nyoe. Ka mangat lagèe nyoe tajak. Damé keudroe kan. Keureuja hana tam keunoe tantong keudeh buleue kalam NKRI, NKRI. Oh, tak masalah, tak masalah. Tak masalah. Lanjutkan. Kau pikir, pikir pun cecah tengok ni. Ya, oh, ya. Ha, komandan ninja apa? Ha, buah lengkap minum pasukan ninja. Dia jelek-jelek. Nan jih Pak Samsul. Nyan Danton ninja. Padum droe tiga. Kan 12 droe kan, 20 padum, Ustaz? Ha? 20 droe padum pasukan ah. Lebih. 40 droe lah. Awak elit, awak pasukan ninja. Gerak cepat. Kram krum awak nyoe, kai muka awak nyoe. Ya. Tengok budak ni. Singoh tacerita bupah. Tacerita lom bupah. Bupah ka, karena nyoe iganggu meunoe. Tacerita bupah ni. Kejadian-kejadian. Hai, GAM inoe lé, watèe 74 Samodok Raider ka ilop lam lumpuk boh. Ka ilop lam kulét, hai jeuet lé, cakeuek keu Raider. Kèe ngon si Uma Blang Muling, alias Dom boh nan jih. Treun rata daerah uroe malam. Rata pelosok. Hana piôh kamoe, hana lé markas kamoe. Hana markas kamoe. Nyoe kana raseuki nyan tu. Kon boh kontak inan boh cara mita raseuki, mita raseuki kontak hadapi situ. Tuan ngon si Uma Blang Muling. Lumpu jih peugah. Mantong udép si Uma Blang Muling Dom. Dom keu lé kamoe. Si Dom jiboh nan. Tapi alhamdulillah masyarakat geuthai gaséh keu kamoe dua. Item jak peuék breueh keudeh u gunong lé masyarakat lam gampông, tem meutreun kamoe, jak mita breueh awaknyan saboh sak gampông, jak peuék keudeh u gunong. Barau. Óh lheueh bak malam sigoe teuk, peutreun anggota jak cok breueh. Asai ka meutreun kamoe rata gampông, disayang lé masyarakat. Ini gan gampông ayah lôn nyan, Itreun awak ka ilét awak ka. Ilét lé masyarakat ipeh tak tu. Payah plueng. Tapi meutreun kamoe ngon sima blah buleuen, seungab bandum. Keunong wab seungab bandum. Nyan hana dusta lôn peugah, seungab bandum. Hana meukutik. Nyan Inigan nombor sa nyang peugawée meuribée nyan. Hana peue treun Inigan Meuranggaho nyan. Habéh awak GAM treun ngon Meuranggaho, hai teumé plueng. Meusak rumoh, padat that rumoh. Hana teuho plueng, lorong keunoe, lorong keudeh. Tapi meutreun kamoe ngon sima blah buleuen, seungab. Dari pembawaan droe geutanyoe. Itreun awak lé ipeh tak tôk na. Inigan. Duek nan parah ka? Hai lé kalon. Umpama meutreun kamoe ngon sima blah buleuen, oh, mak eu, aneuk mando PT. Ayah kem mando lé bak PT Ibrahim Pidie lé. Bunoe Inigan. Garu mau di TH, TH 4. Geutanyoe hanjeuet taperas lam gampông. Cara jih nyang hak paksa-paksa sesuai dengan dilakée di lapangan. Dibangun pemerintah lé Panglima harus talakukan. Karena nanggroe konflik dak mandum nyan apa boleh buat. Macam mana pulo penyesalan tiada guna. Nasi telah menjadi bubur, nikmatilah perdamaian yang hakiki. Bersatulah anak bangsa untuk talanjutkan hak-hak geutanyoe akan buku nyoe. Minum kopi lagi. Kopi puwoe, cappuccino keu. Puisi kopi yo. Kopi susu. Teupok uroe nyoe. Mantap, kopi susu, mantap sebatang rokok, nikmat rasanya. Rakan-rakan, siapapun yang intimidasi anda, sahabat-sahabatku, jika na ureuëng nyang intimidasi ureuëng droeneuh, bék yö. Soe yue kheun asée peulacak keu kamoe, nyan ban ikheun lewat. Abu Laôt tukang yue kheun peugah. Asai bék kuar-kuar inan jak ju bak Abu Laôt peugah. Meunan seuleusoe masalah. Hana peue that tabalah komentar awak bingang nyan. Cit han carông-carông. Lôn tanggong jaweueb. Cit payah takheun tiep uroe asée peulacak keu awaknyan. Peungeut bansa teuh. Oh noe keuh nyang dapat lôn sampaikan untuk malam baru taceurita bupah geutanyoe. Taulangi ata masa awai, baik pun menyangkut perjuangan, menyangkut perdamaian, menyangkut kinerja PA, menyangkut kinerja KPA, menyangkut GAM yang telah menjadi KPA PA, Komite Peralihan Gerakan Aceh Merdeka dalam bingkai persatuan negari sah di mata internasional, diakui oleh beberapa negara. Bendera bulan bintang silahkan dibicarakan, tapi tidak boleh dikibarkan, sudah dianggap itu teroris. Kenapa dianggap teroris dan separatis? Dikarenakan GAM telah menyerahkan diri. Seandainya GAM tidak menyerahkan diri, tidak menerima kontrak politik, berarti tidak dianggap itu semuanya adalah separatis. Bendera dibatalkan oleh Mendagri, diakui oleh DPR dari fraksi Partai Aceh 2013 adalah lôn. 2013, watée dibatalkan bendera bintang buleuen, DPR fraksi Partai Aceh menyetujui, meungeutôk palée sah, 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 sah. Pakon bingong tanyoe sabe peungeut deungon bendera nyan lé awaknyan. Awaknyan dimita keuneuk bu rot bendera nyan bak bansa Aceh. Mampu Abu Laôt hana galak. Keu bendera galak. Kiban galak watée tapandang indah itam mirah putéh. Watée tapeuék, dipot lé angén meuféh-féh, ru ie mata. Watée tapandang, tijôh ie mata, teuingat keu masa-masa konflik. Teuingat seujarah, teuingat amanah, teuingat tameusumpah dilée. Tapeuduek dua paleuet jaroe geutanyoe di ateueh ayat suci Al-Qur'an deungon menyebut nama Allah lillahi ta'ala, deungon karena Allah, deungon nama Allah. Taseubut inan lé lôn kumeusumpah deungon nama Allah, deungon karena Allah, deungon lillahi ta'ala, deungon kalam Allah. Nyawöng darah gapah lôn, lôn sumbangkan keu bansa droe, lôn meumusoh deungon musoh bansa Aceh. Le panyang sumpah. Ma awak nyoe sumpah kon lagée nyan. Peuduek Quran mantong na hana letakkan jaroe, padub jaroe di ateueh ayat suci Al-Quran, bu pane gleh sumpah nyan. Nyan sumpah hana rah keu. Sidroe ku watèe bai'ah lé, ikumit icok seumayang lé. Ikumit lé gurèe. Óh lheueh kulakèe idin bak gurèe almarhum gurèe lôn Abu Mukmin. "Abu, lôn keuneuk tamong GAM." "Keupeue?" "Mak peujuang nanggroe." "Peue na deundam kah?" "Hana, hana deundam sapeue. Kadang-kadang na deundam kareuna ureueng yue le ka syahid-syahid." "Hana, Abu. Bèk na rasa deundam. Nyang gèt pulang keudroe, nyang brôk pulang keu gob. Niet mantong nyang gèt." Geupeusumpah. Telepon. Nanti malam tabahas persoalan nanggroe, beuh. Nantikan nanti malam. Cuma hana trép watèe pih malam. Doa positif. Guna watèe meutuaji nanti malam. Positif dulu ka tamong dinah tu. Ai tamong keureuja, oh, semen kamoe nyoe. Pak, keunong kah keudeh bak nam deh? Oh, keudeh buta teuh, eh? Bereh. Ke that jah nyoe keunong deh, tak he. Boy ateueh deh. Contoh. Ayo, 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 ayo. Cok ju, keu keudeh. Lôn ka habéh jatah lôn. Keu yue keudeh. Meunoe keuh nyang dapat lôn sampaikan. Jadi, teuk malam tabahas persoalan nyan, na watèe lôn 2 jeuem teuk malam. Poh 8, poh 9, aleuh Isya. Ha, poh 8, poh 9 lah. Atau lheueh Maghrib. Lheueh Maghrib teuk tamita watèe. Nyang Isya dak poh 11 mantong jeuet taseumayang Isya. Mana seumayang buleuen hana awak peugah tu awak kah. Nyang malém teuk malam tabahas persoalan nyan. Tabahas mandum teuk malam. Ai, bèk mandum that pih, bagah that abéh singoh. Jadi tuwoe aneuk bansa. Berjuanglah dengan ikhlas. Nikmatilah perdamaian yang hakiki, supaya jeuet mangat takeureuja. Bersatulah anak bangsa untuk beujeuet geutanyoe tacok hak-hak geutanyoe untuk tanikmati oleh aneuk-aneuk cucoe geutanyoe singoh akan mungkin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.